Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Selapuq tiang pelungguh sami adalah makhluk milik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiba saatnya, tiba waktunya, tiang pelungguh sami juga akan kembali kepada Sang Khalik, Pencipta tiang pelungguh sami, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq entan samun dait isiq almarhum saq sampun temakaman baruq niki. Al-Mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru yang sama-sama kita muliakan, para asatidz, para sesepuh, para pelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Kepala Desa mungkin yang sempat hadir, Bapak Kawil, bapak-bapak pimpinan barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan, beserta seluruh anggota yang hadir, jamaah kaum muslimin, muslimat, musyayyi'in, musyayyi'at rahimakumullah. Ngiring bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saican tiang pelungguh sami sehat wal afiat, saican tiang pelungguh sami umur, saican tiang pelungguh sami taufik, yang dengannya tiang pelungguh sami mampu bisa melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya tiang pelungguh sami baun tedateng layatan, baun dateng sembayangan, baun dateng doaan. Semeton tiang pelungguh sami anggota barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan yang ada di taoq takaq pelungguh sami niki. Saq kedue, tengiring beselawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucap, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan berkat selawat samun bace nike adeq selapuq tiang pelungguh sami tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq ie mauq syafaat leman Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nama posko pelungguh sami anggota barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan yang ada leq deriki adalah yubaraku lana. Ya. Fi'il mudhari' majhul. Ndeqne yubaruk. Yubarak. Baris atas ra. Ya, nike sempene adeq saq tiang pelungguh sami saq araq eleq posko nike adeq tetep tenantiasa, senantiasa tican keberkahan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almarhum niki meninggal dalam usia saq sanget-sanget istimewa. Tican usia 75 taun. Maraq saq temalikan isiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya a'maru ummati ma baina sittin wa sab'in. Ya. Wa qalilun may yujawizu dzalika. Umur tiang pelungguh sami saq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 60 kedung 70 taun. Sedikit sekali di antara tiang pelungguh sami niki saq liwat leman 70 taun. Almarhum niki tican 75 taun, berarti liwat leman 70. Ye wah mule umat Nabi Muhammad jaq maraq nike lah entan tican umur jaq. Beda kance umat-umat Nabi terdahulu saq tican umur saq belo-belo. Siq belo umur maraq idap lupaq mati. Ya. Siq belo entan tican umur. Dengan lamun uwah kedung ngoneq laloq, lamun uwah kedung laeq laloq, napi juaq lupaq separo jaq. Mun care saq laeq-laeq nike lupaqne. Ya, lalene. Entan yaq tican maraq searan mate. Dimin maraq nike selung-selung mate, selung-selung mate. Ie pun tesebut, nabi-nabi terdahulu araq saq dateng tipaq malaikat maut. Napi isiqen? Dimin bedait kance malaikat maut. "Ama laka rasulun tuqaddimuhu, tuqaddimuhu?" Ya. Ndeq de tao kenoh isiqne. Ya. "Baina yadaik." Ama laka, ya. Ndeq de bedoe kenoh, ndeq de tao menoh iaq icante. Napi aranne? Peringetan juluq. "Ama laka rasulun," ndeq de tao kenoh bedoe peringetan juluq, utusan juluq. Ya. Saq napi? Saq peringetke, adeq saq enget entak saq dait mate. Ya. Isiq laeq. Nabi-nabi nike ojok malaikat maut. Ya. Adeq saq enget isiqen. "Ama laka rasulun tuqaddimuhu baina yadaik liyakunan nasu ala hazrin minka." Ndeq de tao kenoh peringet tejuluq, beng tejuluq utusan, pembadaq juluq, adeq saq siap dait searan mate. Napi isiqen malaikat maut? "Wallahi li rusulun katsir." Oh, ndeq meno semeton, ternyate wah lueq entang kebeng peringetan utusan laguq side ndeq menget. Napi bentuqen? Minal amrad. Lueq sakit entat tican. Lamun tuah mulai ndeq tao, ndeq bani keluaran daging jaq bapaq-bapaq tang niki saq usia 40 taun ke atas, 50 taun ke atas jaq tande nuah niki. Lamun tuah ndeq bani kuat laloq kelor santen, ndeq bani kelor saq kacang-kacangan, ndeq bani kelor saq besie laloq, ndeq bani minum enem saq begule laloq, manis laloq, ah, tande nuah niki. Niki peringetan tipaq tiang pelungguh sami. Tidak cukup dengan nike, wa taghayyuris sam'i wal basari. Lamun wah mulai kurang penyerminan te. Kurang penengah te. Ampure, pageran te niki, gigi te niki, jangel tuah mulai empuk. Engkah teleket tolang komak, engkah teleket tolang kedele, engkah teleket tolang-tolangan, dimit tesadangan silin te. Tersinggung te. Ya. Niki adalah utusan malaikat maut tipaq tiang pelungguh sami. Yo. Saq mule sehat, mangkin wah mulai lain ruen pelampat. Oh, peringetan niki. Jamaah saq bini, jamaah saq laki, saq mule poteq bulun, mangkin wah mulai bereng bulut, mangkin wah mulai poteq. Lamun wah mulai poteq bulut niki adalah peringetan tipaq tiang pelungguh sami. Jamaah saq bini, lamun wah poteq bulut sampunan tekuat longo meh. Kuatan napi? Kuatan zikir jamaah saq bini. Berembe jamaah saq bini? Sirin lingsir, sire kuat pengomeh jamaah saq bini niki. Laguq jaq maraq isiqen pakar, maraq isiqen ilmuwan te nike mule dengan nine kuatan ngomeh nggih. Ya. Mun care dengan toaq laeq-laeq ni maraq niki isiqen. Kembeq pun kuat lo ngomeh dengan nine isiqen. Isiqen saq due beweh no nine. Laguq secara ilmiah ternyata ndeq. Lamun secara ilmiah, kembeq dengan nine nike kuat laloq ngomeh. Sengaq lamun beruni nie, otak kiri, otak kanan aktif. Ie pun dengan nine nike mampu ucapan 2.000 kata, 20.000 kata dalam sehari. Lamun dengan mame, sekuat-kuat muni dengan mame, engkah 7.000 kata, engkah nu tao ucapane. Angkaq silaq mun bedoe sebiniqan leq bale kuat-kuat ngomeh, tedoane bae. Wah mule ie setelan, ie settinganan. Wah mule ie entan tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq araq doang kurang lebih tejaq nggih. Taoq lebih jamaah saq bini, maraq nike, taun gaweq lime enem pegawean dalam sopoq waktu nie. Lamun tiang pelungguh sami jamaah saq laki araq sekeq taun tegaweq. Mun sekeq pegawean pun sekeq wah. Jamaah saq bini ndeq. Naen ngepel, imen setek kompor, ime kanan tegel napi aran? Tegal senduk. Betek niki tegal bija jari saq menyusu. Taun sambil menyusu, sambil meriap, sambil ngepel taun ni. Coba silaq suruq jamaah salaki, coba ane silaq. Taun kira-kira sambil tengerokok, sambil tengupi sekali-kali. Beda kanca jamaah saq bini, nie janul lain dan tican nie. Taun sambil bekincu, sambil bepupur, sambil pasang jilbab nie. Mun tiang pelungguh sami engkat pasang kecopong to doang, pengoten. Ndeq tao. Mula lebih tetican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jamaah saq bini. Nah, lamun wah maraq nike tetican, wah sakit, wah awak teniki wah berubah, pendengah tuah berubah. Ya. Tandang tuah berubah, selapuq wah berubah, jaq niki tande-tande bahwa tiang pelungguh sami wah rapet malaikat maut. Lah, lamun wah rapet maraq nike pun api tegaweq? Tegaweq saq bagus-bagus, tegaweq saq solah-solah. Napi juaq entan tao pokoqn solah silaq. Napi juaq entan tetao pokoqn bagus silaq tegaweq. Sampunan te saq remehan, alo masih juaq janu kodeq, masih juaq jan ndeq tao, embe siteq jaq tame surge riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq dengan tame surge lantaran saq beng beberes ngenem. Araq dengan tame surge lantaran saq sedekahan serupie. Araq dengan tame surge lantaran saq tulung batur. Araq dengan tame surge lueq jalan tetican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun tekene, "La tahqiranna bil ma'rufi syai'a." Napi pun bentuk kebagusan, kebaikan nike sekecil apapun sampunan teremehan. Ndeq tao ie siq sebab tenike mauq riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala tesebutan bahwasanya beliau di dalam sebuah mimpi seorang ulama ditanya. Teketuan beliau, "Ya Imam Al-Ghazali, napi sebab pelungguh niki saq tican maraq niki ruen rahmat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ruen paicen Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maraq niki entan tetican rahmat, napi sebab?" Ya. Mun paran isiq ulama saq beketuan nike karena kealiman, karena amal ibadah, karena napi juaq, ternyata jawaban Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, oh, sebab kemauq riden Allah Subhanahu wa Ta'ala rahmat saq maraq niki, lantaran laeq kenyengkek saq nulis kitab angkat keq napi aran? Ya, pena nike. Mun neket aiq tinta nike ngenem kelikit. Dimin ngenem kelikit nike isiq pun tedoan, sampin besuh ngenem juluq baruq angkat polpen nike, penan nike. Oh, lantaran nike ie pun mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq jaq lupaq endah araq dengan tame nerake lantaran napi? Lantaran meong. Saq tekisahan leq dalem Sahih Muslim nike bahwasanya araq sopoq dengan nire laeq leq zaman Bani Israel, mun bait meong, mun kurung meong nike pun ndeq beng mangan, ndeq beng ngenem sampin mati. Ternyata nike salah satu isiq napi aranne? Ya, salah satu isiq tame nerake. Laguq telurusan hadis niki araq jaq riwayat lain saq teriwayatan isiq Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, bahwasanya Imam Abu Hurairah dimin riwayatan hadis niki, dimin sebutan kisah niki, tetegur isiq Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. "Ai Abu Hurairah, taoq meq noh kira-kira berembe cerite ninene pun tame surge, pun tame nerake." Ternyata lamun saq isiq sebutan isiq Aisyah radhiyallahu ta'ala anha bahwasanya dengan nine niki tame nerake lantaran kafir sebenarnya. Saq paling beleq kesalahan. Kafir. Isiq saq mate kafir, ie pun tame nerake. Ndeq karena napi aran saq siksaq meong nike. Mun segerah laloq dengan kalah siq meong, ie saq tame nerake pun ie ndeq dengan saq beragama Islam. Ya. Ya, ie pun ne teparan aran, araq teparan aran leq usulul fiqh nike saq harus tehindari, araq teparan aran al-khata'u fi fahmin nusus. Nah, ndaq saq salaq entan pahami Quran, ndaq saq salaq pahami hadis. Nah, maraq nike bahwasanya ndeq sebenar tame nerake lantaran saq ndeq beng mangan ngenem meong. Lebih besar dari itu sebab tame nerake sengaq saq kafir. Nah, tiang pelungguh sami saq maraq nike entan tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican umur sampe 60, tican umur sampe 70, lueq wah entan teperinget siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq tengiring selapuq pegawean-pegawean bagus saq teican, saq tajah, saq tiraq te. Ya, lamun care Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh Tradisi leq Nahdlatul Wathan, Insyaallah ndeq naraq bai lengeq nggih. Coba beden denge silaq. Bulan saq uiq doang napi tetenaq. Ih, syiar doang nike. Tetenaq te pengajian hultah. Tetenaq te pengajian zikrol. Tetenaq te pawai alegoris. Selapuq saq solah-solah doang nike entan tetenaq. Budaya saq tajah-tajah tisi almaghfurlah Bapak Maulana Syekh nike, sekecil apapun, insyaallah selapuq nike bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun umur-umur maraq-maraq tiang pelungguh sami niki, sawah di atas 40, jaq siap-siap doang ruen nggih. Nah, ndaq saq maraq umat-umat terdahulu saq maraq baruq nike, saq ngoneq laloq entan tican umur puq lalen te, paran diriq te ndeq dait saq aran mate. Mawinan nike teinget tiang pelungguh sami bahwasanya saq aran umur tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki juga yaq pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq aran awak tiang pelungguh sami yaq pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq aran harte bende tiang pelungguh sami yaq pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq aran ilmu saq tican tiang pelungguh sami juga yaq pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike silaq tengiring berembe entan adeq saq berusahe idup leq atas dunie niki, adeq saq berusahe menggapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq mauq ganjaran surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almarhum niki insyaallah termasuk dengan saq siap luar biase. Luar biase entan tican siap siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Bukti niki bije jari, bije jarin saq pacu-pacu niki termasuk tanden bahwasanya almarhum niki termasuk dengan saq siap hadapi saq aran kematian. Bekeluarge doang bije jari niki. Lamun wah ninggal bije jari, wah ninggal inaq amaq maraq niki, berkurang jalan temauq pahale. Coba bayangkan saja, teserminan ruen inaq, ruen amaq te doang niki ndeq tebeniat tican pahale siq Allah Ta'ala. Berarti dimin ninggal, bekurang jalan temauq pahale. Ye pun sebutan siq ulama nike empat hal saq dimit serminan ndeq perlu niat mauq pahale dengan toaq te. Salah satunya, Al-Quranul Karim, dimit serminan ndeq nyerang beniat ican tepahale. Teserminan dengan alim, ndeq nyerang beniat ican tepahale. Teserminan Ka'bah Al-Musyarrafah, ndeq nyerang beniat ican tepahale siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq keluarge doang niki bije jarin saq araq saq tebilin isiq almarhum niki bekurang jalan tiaq napi aran mauq pahale. Laguq araq jalan endah. Dimin wah ninggal maraq niki ande tetep baceane napi aran Al-Quranul Karim, ade tetep baceane surat Yasin, ade tetep hadiahane pahale, ade tetep sedekahan nike juga, ye jalan tiaq mauq pahale. Atas nama keluarga tiang matur sebagus-bagus dengan almarhum niki tetep manusie biase. Ya, manusie biase saq bergaul kance pelungguh sami leq deriki, anden araq sisip, anden araq khilaf, anden araq kesalahan almarhum niki, tiang mewakili keluarge tunasane ampun maaf. Nggih. Saq kedue, anden araq utang maupun piutang. Separe jaq utang doang tesebut, piutang jaq ndeq. Anden araq almarhum berutang, sanggup keluarge insyaallah yaq selesaian kodeq maupun beleq. Laguq tunas lamun bau jaq tepiaq jari pelangar, nggih. Saq kedue, anden araq piutang, anden araq dengan berutang leq almarhum. Biase leq kubur utang doang sebut, piutang jari cere sebut teh. Tiang mewakili almarhum, tagihan endah lamun araq dengan saq berutang leq almarhum, aden saq dateng nyaur, nggih. Baru masih joq-joq mati, kembe saur reuni separo jamaah niki. Wal iyazubillah, saq aran dengan berutang nike tetep jari tanggungan tiang pelungguh sami lamun tendeqman saur atau lamun tendeqman tebebasan isiq dengan saq taoq te berutang. Mawinan nike silaq serminan selesaian anden araq utang dan piutang. Yang terakhir mengundang pelungguh sami saq rapet-rapet, terutama anggota barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan saq araq eleq posko Yubaraku Lana, adeq saq ngiring hadir dalam rangka melanjutkan takziah tiang pelungguh sami di rumah dika. Mudah-mudahan selapuq nike dapat memberikan ketenangan, kedamaian, ketentraman untuk keluarga saq tebilin, dan mudah-mudahan semuanya bermanfaat untuk selapuq keluarga tiang pelungguh sami saq sampun meninggal dunia, wabil khusus almarhum niki. Terakhir, tunas keikhlasan tiang pelungguh sami untuk kita bacakan suratul Fatihah untuk almarhum dan seluruh anggota barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan yang sudah meninggal dunia, dan seluruh anggota keluarga tiang pelungguh sami saq temakaman eleq makbarah niki. Adeq entican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala rahmat, adeq entican maghfirah ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq entican mudah-mudahan tekumpulan kance dengan-dengan soleh, tekumpulan kance guru besar tiang pelungguh sami, tekumpulan kance baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila anda tahibullah. Meninggal dunia. Ribuan orang menyolatkannya serta mendoakan di kuburnya. Di atas kuburnya disampaikan takziah agar selalu sabar dan tabah dalam menerima ujian musibah serta berserah diri pada Allah. Itulah anugerah Allah Ta'ala telah diisyaratkan Bapak Maulana dalam wasiat renungan masa menjadi benteng pertahanan kita. Ada di mana-mana, di Bali, Jawa, juga Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Sumbawa, tersebar di pelosok Nusantara. Alangkah bahagia arwahnya bila anggota Hizbullah meninggal dunia. Ribuan orang menyolatkannya serta mendoakan di kuburnya. Di atas kuburnya disampaikan takziah agar selalu sabar dan tabah dalam menerima ujian musibah serta berserah diri pada Allah. Hizbullah tidak diragukan lagi, ketangguhannya telah terbukti berkali-kali dicoba diuji selalu mendapat restu Ilahi. Tidak diragukan lagi, ketangguhannya telah terbukti berkali-kali dicoba diuji selalu mendapat restu Ilahi.